Ilmend umulli wis 64, ideg i d-tekker tegrawla n tmurt n Lezzayer, ass amenzu n novembre 1954, aṭas n leqdicat i d-yellan sya u sya, gar-asen isaragen i d-yellan deg uxxam n yidles Mulud At Mɛemmer, temdint n Tizi Uzzu, anda d-yekka mmi-s lkulunel Muḥend Welḥaǧ Muḥend Saɛid Akli, i yellan d l'officier n l'ALN i teswiɛt-nni, ad s-id-nsel. Général de corps, bien sûr. Yeṭṭef le commandement. Yekkumansi nniḍal, yusa-d ɣer Lezzayer, yeviziti kamel l'Algérie amek i tella. Après, la charrette le général de Gaulle, ilaq ad d-yefk lweqt, lqewwa tameqqrant. Axaṭer les colons nnan-as ilaq ad, Lezzayer ilaq ad tili français, jamais ad tt-id-ɣer les Algériens. Yenna-yas yefk-id merra ijumen sɛan d idrimen, ger-it-id ar lbanka, nekkini ad fkeɣ lqewwa tameqqrant. D ayen yellan. Yusa-d le général Charles Giraud, yenna-yas tura ad wen-fkeɣ tous les moyens. Surtout, surtout, ad s-takim la Kabylie. Tous les moyens nécessaires, matériel, armes, et cetera, ilaq ad tpasifyim la Kabylie. Ḥeqqen, d ayen yeḍran ay atmaten ay yessetma. Le mois de juillet 59, fkan-d lqewwa tameqqrant à la Kabylie. Ur qqimen idurar, ur qqimen iɣeẓran, ur qqimen tudrin, regroupement, général Charles, spécial commando, regroupement, et cetera. Jeɛlen-d ɣer iddayen tenger ddunit. Terɣa lqaɛa. Walakin bil-iman, nɣiz tawelda deffir. Ma baɛd le combat 3 cchur, yufa la résistance de l'armée de libération nationale forte. Kul maḍi tella. Yeqqel le général Charles, yeqqel ɣer le général de Gaulle. Yenna-yas, mon général, est-ce que tpasifiḍ la Kabylie? Yenna-yas, non, mon général. Est-ce que vous avez capturé colonel Muḥend Ulḥaǧ? Yenna-yas, non, mon général. Yenna-yas, je suis partout. J'ai torturé des hommes et des femmes. J'ai fait du massacre. Mais introuvable. On dit, il est là, il est là, mais introuvable. Yenna-yas, alors, mon général, l'Algérie bientôt elle aura son indépendance. Malgré tout ça, mais il aura son indépendance. Donc, ay atmaten ass-a, ma nuder-d aytmaten-nneɣ, ccuhada-nneɣ, ixedmen mu'tamar la Soummam, Lɛerbi Ben Mḥiddin, Krim Belqasem, Ɛebban Remḍan, Ɛemran Ɛmer, Zirut Yusef, Bentebba Lexḍer. Rṣan la plateforme de la Soummam. Ur yezmir ad inerr. C'est une constitution i yetbeɛ Lǧebhet Ttaḥrir, Lǧic Ttaḥrir Lwaṭani, armi nessaweḍ à l'indépendance. Grâce à ces hommes, ur nezmir ad ten-nettu am ass-a am azekka. Melyun u nneṣ n ccahid ur ten-iɣeḍren d Fransa. Fransa, la Fédération de France, teddukel tekker d nettat le 25 août 58, teṭṭaki merra les points stratégiques n Fransa, d lpitrul. Fransa tewhem, tewhem d acu i lxedma i d-yekker di Fransa. Dans notre sol, tekker-aɣ-d lgirra. Xedmen massacre. Walakin, grâce au peuple, ad nkumansi le 11 décembre 60 di Lezzayer. Grâce aux moudjahidines, le peuple algérien yekker-d yemmanifesti. Argaz, tameṭṭut ffɣen-d ar iberdan. Mmugren les chars, mmugren les anti-balles s iberdan-nsen. Ala qibala ad ssiqen tmurt. Lɛalem sal d-yeslan. De Gaulle, l'OTAN tettugad-it. Tɛawen-it-id l'OTAN ar 14 pays, tɛawen-d Fransa, walakin ur xdimen walu. Grâce à l'union du peuple algérien. Manifestation du 11 décembre, ur d-nettu ara ass-a, aṭas i yeɣran deg lxalat, d igerdan, ala qibala d Lezzayer. Tɛawed deuxième, 17 octobre 61, deg Fransa, texdem taxsart. Fransa tewhem dans son sol, ffɣen-d yergazen s ifassen-nsen. Ur sɛan kra n ssraḥ wigi, Fransa texdem fell-asen lmassakr. Texdem zzur. Nnan-as xdem ma texdem, l'Algérie est algérienne, ɣur-neɣ. Donc, ce sacrifice de notre peuple, ilaq ad t-nettu. Notre jeunesse, lukan mačči d la révolution, ur nesɛi ara l'université, ur tteffɣen ara les médecins, ur tteffɣen ara les avocats, ur tteffɣen ara, et cetera. Il faut bâtir l'Algérie. Ad nexdem tamurt-nneɣ. Ffɣen-d leqraya, ilaq ad ffɣen ɣer tmurt di leqraya. Ad nbedd ɣer tmurt-nneɣ. I nutni listiɛmar, lǧic n ttaḥrir lwaṭani ur yeǧǧi ara leqraya. Nexdem di tudrin lmacayix yesɣarayen igerdan. Axaṭer qbel ma ad iɣer. Qqareɣ, kul ḥaǧa ilaq ad teɣreḍ, kullec leqraya. Donc, lmujahidin xedmen ayen mi zemren. Xedmen ayen mi zemren, armi nessaweḍ ɣer listiqlal. Lḥemdullah, aql-aɣ ass-agi di lḥayat, u neṭṭalab di ccɛeb-nneɣ ad dduklen afus deg ufus. Malgré lixṣaṣat, mačči kan lixṣaṣat. Ad yili, mi ilaq bnadem ad yeṣber. Bnadem yesɛa lkalaf ad yexdem lḥaǧa, ilaq ad yexdem lḥaǧa-nni-ines. Anda ixeddem ilaq lxedma-nni, ilaq ad tt-iḥemmel. Bac ad telḥu tmurt. Ur ttmenni ara belli ma ur tesɛiḍ ara lḥaǧa, ur ttmenni ara ad taweḍ. Ṛebbi ixeddem lecɣal. Bnadem ilaq ad yeṣber. Axaṭer ma d-nemmti lmujahidin yeqqim i 4 yum, 5 yum, 7 yum, ur yečči ara lmakla, yerna yeṣber ɣef Lezzayer. Imi ara teṭṭfeḍ tabwaṭ n ssardin, ad tferqeḍ ɛla 25 medden, ciṭuḥ ciṭuḥ. Yerna ččan, lḥemdullah, rḥan. Aṭas i iɛeddan. Fransa, les bombardements. Ma commencé les avions, imi ara yesri ḥlib, ttinin n lpalm, ad d-ɣlin ɣef yergazen ad rɣen, ad twehmeḍ. Amek ara tettuḍ Fransa? Ur ilaq ara bnadem ad tt-yettu. Akken tebɣu tili. U baqi mazal teqqaz s lḥal. Ilaq ad s-ṭṭakin les Algériens, ur nebɣi ara ad s-dehnin les héros. La. L'Algérie aux Algériens. Tebɣu ad teqqim. Ilaq nekkni s les Algériens, anda yebɣu uzzayri, iḍelli am ass-a. Illa Marikan yebda-d afus-is, kul anda yella uzzayri yefka-d afus ɛla qabal tmurt n Lezzayer mazal s-d-iqqen.